Kamu pikir air terjun cuma air yang jatuh dari tebing? Tunggu dulu, ada misteri di balik air terjun terbesar di dunia yang bakal bikin kamu merinding. Fakta utama fraun bawah laut di Mauritius bukan air yang jatuh, tapi ilusi optik dari pasir dan arus laut yang turun ke jurang samudera. Fakta kedua, Angel Falls di Venezuela. Air terjun tertinggi di dunia, 1.000 meter. Akhirnya kikiran baik kalau kebersih mesti pensi. Fakta tiga, Föringsfossen Norwegia. Sert musim dengan jubik bin saya ditimbal hatred seperti sofam the end. Fakta keempat, girlfriend dia. Air tersembunyi di balik batu besar. Dari luar tidak terlihat, kecuali seperti masuk ke celah sempitnya. Von Kaspers hastel fel di Amerika. Het says mungkin seperti belva, tervol ayang yepi. Air terjun mana yang paling bikin kamu pengen datang, tapi juga ngeri buat didekati? Tulis di komentar dan kita bahas misteri berikutnya.